Maminsan ang aprubaran ti Memorandum of Agreement ken panagkinamaya ti DSWD ken Mercury Drugstore nang rugin idi Lunes. Mabalinen ang makagatang ti agas iti Mercury Drugstore ti publiko usar ti guarantee letter. Iti probinsya, nabigbig ti Mercury nga da iti paset ti Taft Street Zone 5 ken iti Partelo Street ti Zone 2 Bangged. Instead nga cash apo ti ited tayon niya, adaan ti guarantee letter ng ited mi, tapno apandan to alaan ng agas iti Mercury Drugstore. So dito'y abra dati duwa nga branch, gaputa dati GL tayon kanyada, dati partnership tayo kanyadan, han nga kwarta ti ma-receive dagiti taon, kundi ket a guarantee letter, apandan to alaan dagi agas ijay Mercury. Da kaming to ti mangbayad ken Mercury. Kalaksidan ti Mercury Drugstore, partner pa iti ahensya ti St. Joseph Drugstore. Amin ket mabalin ang maka-avail ti DSWD guarantee letter. Oray sino mabalin? Yes, oray no sino mabalin, no? Kasi ang sinasabi ang programang ito ay for people, no, or for individual in crisis situation. Ibig sabihin ito mga nangangailangan talaga ng mga gamutan, no, medyo nadagsinmot ti bulsa iti parang agas niya. So, no na dadakkel, no, kailangan nyo dadakkel iti adu iti agas nga kailangan nyo. And masyado na siyang expensive. Babalin nyo apo nga. Yasidag kanyami because we have partners naman na with the Mercury Drugstore. Kahit sa pulan, apo ti number 1 requirement dito, ikat reseta nga nagaputi doktor kan medical certificate apo nga na nagapumala di doktor. Kan valid ID iti kliyente nga umay. Maminsan kada 3 bulan ang mabalin agundawayan ti nasao a programa. Jessica Boreta, Balitang Solid North.